Aste, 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 aste. Acha, thik ase. O 5 tarik December, Andarani bwsajwk Jesmi Debbarma, bwsaini bumung hwnkhe Mintu Debbarma, Mintuni bupha hwnkhe wngkha Debbarma. Hwnkhe swkang berya kiya khete khata khete khata wngwi just 4 tarigo buma bupha ringwi naharya hwnwi bwsajwkno twlangna phaimani rohorna gosiliya. 4 tarigo gosiya wngwi oro para protibesi kiya kuthumlaiya hwnwi chairman member rok soho kuthumlaiya hwnwi salaikha, kaham khe tonglaidi hinwi bujokgwi 4 tarik bujok langkha. Porer din orthat miyao 5 tarigo hwnkhe rubber bagan ranani hinwi thanglaio bukhuknwi. Bukhuknwi thangmani pore ego kiphilliya. Hwnkhe amtwi onuman 3ta dige Andarano phone khaikha. Ego nini batiji mwtwi mwtwi obosta tam bwsarok se tunwi phai hinwi sao. Hwnkhe 3ta sari, wngkha sarini 3ta ni time bo bini sosur bari ta, o Mintuni sosur bari, Andarani aro bini cherai mangnwi, borok cherai mangnwi no thangwi tunwi kha. Hwnkhe aphuru dara bai swngjak kha pho, "Hai, nihirok khe biyang la? Tamba cherai rokno twi phai gala? Mela twlangna phai ble. He tam bai phai, bo mela twlangna hwnkhe ba? Scooty rok bai se phaio hwnkhe, tam scooty bai phaiya ba? Auto bai kai phaikha bo," hinwi sabo. Ebra cherai tunmani loge loge bo buthakya phaikha bini lama bo. Phaikha hwnkhe phone khaikha, nihirok bai ma malaikha hinwi dara song phone khaikha pho. Khaikha hwnkhe khaimani pore ei saho phone, "Ang bank o se kiya phaijak, rang uthokna phaijak, baba," hinwi bwkrano sa. Er pore porbotti somoi switch off wng thaka. Hwnkhe darano teha sakha switch off mo tam khainai. Hwnkhe ang sondeho wngkha, ari bihirok tumungno nogo tong tongkha hwnkhe ba nichoi switch off khaiya. Bo kunu mungsa mo gothona kotor se wngkha na, kunu accident se khaikha na borok hinwi. Kubui kubui no hi tini phungo phai rubber bagan gorogwi nailaikha. Miyano thana o information khaikha, Koilanpur thana, chin thana, Champua thana PS o information khai rikha. Phone bai janokha mwtwi mwtwi obosta tam khainani. Borok phai phaikha, erpore tini phaiwi chwng aro bolong rubber bagan thik saka dra bo bolong bisingo mankha mathiya kwbairok. Erpore buphang bwlai himjak. Hwnkhe buphang bwlai khulogwi naikha, police rokno nasingya kwnwi iko tabuk police joto phaibai ya kwnwi khulogwi naibai khe kwthwi mankha. Amtwi obosta. Jehetu ang koina muchungo je wng parani Holong Mwtai ADC village ni under ni jeta Hajari para hinjak phunmo. O jagani chini elaka basi rok jeta culprit no, o Mintu Debbarma no manjak rinani bagwi saijo khaithun. Parani protibesi rok aswk jora ang onurodh khaio. Jehetu ei Mintu Debbarma hai dusi wng ha saka o bihikno butharwi ei tei kaisa bwrwino bo kaijakna bagwi abo hai jahate tei utsaho maya wngthun, twi hin saphun je bwsla okrano nini mano butharwi, butharwi ang tei kaisa bwrwi nahanani. Amtwi mang praino sao, bihirokno saphun. Bu tok phun kumphuru torturing khai phun. Ei goto 4-5 mas ni bisingo o gothona. Tele abono ang sana muchungo. Jekhane nuk tongbo, takhuk tei bukhuk song, jeta o Mintu Debbarma, bono photo rikha, media ni bairokno chwng photo rikha, photo nugwi siniwi, jahate bono romri rina nangthun, bini upojukto sasti, dristantomulok sasti mana nangthun, abo ang koio. Ani bumung Nihar Ranjan Debbarma. Ani bai. Ani bai kha tabuk chini achai songni bai. Chini joma soi jona. Chwla dui jona, chwng kusu bai kusu, je bwrwi rok jotono okra ma. Mo bai hingka hingkai tabuk 3 number pore 4 number. Bai ni bumung Jesmi Debbarma. Bai ni bwsa mangnwi. Rohit kai poribo class 4 o. Belium khai poriya kho bo 5.5 bosor. Bongni para emne to Holong Mwtai. Main gothona hingka hingkai borok swkango kiya walaijak tongo do hingka hingkai ang bo aswk saimaya hingka hingkai bai chini ayang o thangkha, thangwi akonwi hingkai kumui bai akon bai khe parani borok akon khaiwi thangwi nahar phaikha. Sombar dino, sombar dino nahar akonwi phaikha hingka hingkai chwng sarigo khai teisa khobor mansukha. Wngkha o je bai saharkha ta Nograbari da bai riphirjak wngya hwnwi totra sepjago hwnwi ano kabui saharkha bai. Hwnkhe saharkha akon khai ulo khai chwng thangkha, thangya hwnwi bongni parani borok aphuru khai 150 200 jona wngano. Chwng khai joto auto khungsa sat jona phaio. O dino sombarni horo chwng hor 10ta porjonto thangkha hwnkhe tarpore khe ma bai babano chwng orono bai song twibo walaiya hwnwi chwng Holong Mwtai para ono baini nogo, kumuni nogo kwlang thangkha ma bai babano. Hwnkhe miya khai phungai khai Mongolbar. Mongolbaro khai bo kumuino thangya hwnwi ma bai babano Twibruk para jora tunwi rikha. Hwnkhe tunwi rimani pore hwnkha hwnkhe no kumui teisa sai kabo pho ma bai babano chwng tak thang hwnkhe babu rubber rainani scrap rok khangna tongo hwnwi. Hwnkhe thik ase akon ta walai sidi do hwnwi ma song sai rohorkha hwnkhe. Hwnkhe tini miya o, miya Mongolbar ni phungo. Hwnkhe ulo khai mai chawi yakhwnwi kumui bai kwnwi bagano phailaikha bo scooty kalai. Hwnkhe 8ta somoio tabuk khai mai chawi yakhwnwi. Nini bagano nwng bol naidi, ang rubber ranani hinwi phailaimani kok tabuk abo. Hwnkhe kumui khai sogwi khe pho, bai khai sogwi ya. Hwnkhe saringni 4ta o khai mama song mangnwi no tunwi rikha kumui. Hwnkhe tunwi ribai kheno kumui keha swngo, mela nahana phaimani nini bai yang phar soso phaikha. Hwnkhe tambai phaiba kumui hwnkhe gari bai phaiba. Hai bo agi scooty bai mangsi phai bwle. Hwnkhe scooty ani thani se hin sata bo. Aboni pore khe bo thang paikha ta. Thang pha kumui nwng tak borok hinmani parao chwng sobaijak phaidi hinmani ang tabuk Chebri o hinsa bo. Chebri ni pore hwnkhe no sama loge loge no phone jotono duita no switch off khai sibai khe bo. Oro je manma hwnkhe iko tabuk o parani chairman ni nogo ang thangphuru kaisa bo kajino mane kunja thana bagwi tiyar khaijak. Hwnkhe bo ano sai rikha, "A je thwinai abo nini bai da? Rutungna nangliya, nini bai thwikha." Je o parani borok chwngno sai kwlangkha, ano sai kwlangkha, nini bai thwijak borok hwnkha hwnkhe thana o thangbaikha hinwi sao ano. Hwnkhe ang jotono no phone khaikha, ani bai thwibaikha, thwikha pho phaibaidi hinwi. Khe ani kaka song phaibaikha, ani bai bono jotono phaibai hwnwi chwng mane sir song phaikha to hinwi chwng bolongo kebo habriya, chwng tarpore khe sir song phaibaikha chwng bolong habwi naikhai mohai mankha. Iko atino ha sokhagwi ya hwnwi ha phobjak saka jabra phenjak. Abo hai khe chwng mankha ta. Bahai khe omo hai wngkha, nini tamo kwlai? Ani bwsajwk. Tamo? Jasmi. Bahai khe tamo wngkha omo nwng? Borok nokha salni saltam haino walai tongo. Hakai chwng bujok lai, bong gram basi bo bujok lai kha. Hakai aphuru kai chwng maniwi thalai kha gram basi ni kokno. Hakai chwng twlangna phaimani bong gram basi rok salai rohoro. Cherokno ba mutkhe toni khapiya. Salai kumte khai sual khe kwlangdi. Hakai bong sual no chwng mani nogo thanglai kha ta. Buphuru toni ri thangkha mo gotha? Abo khai wngkha nino, Robbar nino. Robbar dino. Khe? Khai bong nogo no ang hosa thui thangkha. Ang bihik bai kwnwi hosa thui ya kwnwi. Abor khai phungai khaino borok ano tunan thangkha. Chwlasa tunan thangkha. Tunan thangkha hakai, ai phai khai borok gothona khai khna tan bwsajwkno. Khe omo buphuru khana kam tihai gotona? Miya o. Miya koita dige? Miya o 4ta o thangwi ani busuk songno ani nogo tunwi kha. Sarikni 4ta? Sarikni 4ta. Sabo ton? Abo khai ani busuk rokno tunwi kha ta. Sabo toni ri, toni ri phaikha? Wngkha ani bwsamari. Bwsamari toni tam sakha sa? Tam nog tahim phaikla oro. Wada walai phe, walai ya. Kaham kwrwng no tongo baba, hinwi sa. Bwsamari ni mung tamo tongma? Mentu. Bini bamung? Upindra. Tani bwsamari khe? Engko tongre, engko Upindra, engko Bipindra. Ni bwsamari ta boja thang khe? Bojaga thang abo saimya. Apnini mung khe tamo? Bir Kumar Debbarma. Miya horo 9ta, 9:30 somoyo thanao khobor sogwi kha je Holong Mwtai BC ni Hajari Bari, Hajari Bari bwle mano, Hajari Bari ni kaisa bwrwi kaijak boljak bwsa mangnwini buma nogo naitugwi maya. Hwnkhe a khobor manwi thanani police phai naitukha parao, parani borok bai abo bai miliwi, hwnkhe hor wngkha bagwi miya o tai naituk swlabya. Hwnkhe haini hai tini phungo teisa parani borok bai police bai milino naituk laikha. Hwnkhe aboni bisingo khobor mankha je, a je Jasmine Debbarma, bini boyos prai 27 bochor, boni bwrwi bwsa mangnwi tongo, kaisa 10 bochor tei kaisa khe bwswk bochor jang phano chwrai bwsa khoroknwi 5.5 bochor. Hwnkhe boni je bwsai bo khe wngkha, ani ki nama sino, Mintu Debbarma, buphani mung khe late Bipin Debbarma. O parani no borok, borok songsar khaimani prai 17 bochor rok kakha. Hwnkhe tini phungo naitugwi phaiwi khobor mankha je bwsaino sai kwlang phun, je bono ang yak lai thangkha buthani, hwnkhe hatai saka phobjak hinwi sai thang phun. Hwnkhe a khoborno chwng rwgwi naituk laikha, police bai parani borok miliwi. Aboni pore khe oro phai man phaikha o jaga o. Je buphang baphang kolopjak khlaiwi boni mathiya kwbai mankha chwng aro. Boni je rangchak Mongol Sutro tongmani Mongol Sutro chongjak mankha. Hwnkhe tabo executive magistrate phai sokphaikha chini, bini bwskango chwng tabo kwthwino hakor khuri tisakha. Hwnkhe hakor khuri tisamani pore nukha boni totra o sukakjakmani tongo bwlam bwlamni riyang tham. Tai bokhorok ulo kaisa agat abo da bai do tokkha tam bai tokkha abo chwng tabo saimaya abo postmortem khlaijaknai. Hwnkhe chini mobile van, mobile State Forensic Science Laboratory ni team bo phai tongo, scientifically chwng abono investigate khlainai. Hwnkhe joto tungma wngkha chwng je Mintu Debbarma bo miyano scooty twi khari thangkha, boni bwsa khoroknwino boni bwkra songni nogo tonwi kwlangwi. Thwinaini umor prai 27, 26 othoba 27 bosor kanai boni. Oro awai bo wngkha ebong chini sakki mankha chwng je jara no sai kwlangkha je buthano yak lai thangkha hinwi sai kwlangkha mane tamo ba bwsai sara tei khe biya. Hwnkhe borokno miya yang bo tha rok khurna hinwi phailaikha borok, hwnkhe tha rok bo khurlaijak tongo. Phiya tha khurphano borokni tha rok borok tisai tlangya kho. মানে, as per the requisition of SDPO sir, so I along, means, SDPO sir and the police personnel of Kalyanpur PS, we have found the, recovered the body. যে সময় আসলাম, এই সময় দেখলাম যে এই পার্টিকুলার স্পটটার মধ্যে টোটাল মাটি চাপা দেওয়া ছিল আর গাছ টাছ দিয়ে ভালো করে কাভার ছিল। সো তারপর এটা আনআর্থ হলো বডিটা। বডিটা আনআর্থ হওয়ার পরে জানা গেল যে most probably identify করা হয়েছে, মহিলার নাম জেসমিন দেববর্মা, বাবার নাম বীর কুমার দেববর্মা। তো যতটুকু আমি ইনভেস্টিগেট করে দেখলাম, ইনকোয়েস্ট রিপোর্টের মধ্যে আমি যা দেখবো, তো সেটা হলো গিয়ে ফেসটা মিউটিলেটেড ছিল, bleeding was there in both the nose and also the ears. তারপর আপনার কোনো একটা শার্প অবজেক্ট দিয়ে মাথার পিছনটায় আঘাত করা হয়েছে and there আর গলার মধ্যেও স্ট্র্যাঙ্গুলেশন মার্ক আছে। তারপর বডিটা ড্র্যাগ করার মতো মার্ক আছে। তো এতটুকু যা পেলাম observation, so I write it down. আসামি এটা তত্ত্বাবধান, এটা it's under investigation, so I will link it up.